Salatullah alaika. Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nuri, anta ikhtiru wa ghali, anta misbahus suduri. Ya Nabi, ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Ya arusal khafiqaini, ya muayyad, ya mumajjad, ya imamal qiblataini, ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Terima kasih kepada hadirin agar dapat duduk kembali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, Rabbul ardina was samawatil ula. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Geutanyoe banmandum keupada Po teu Allah Subhanahu wa Taala, nyang mana pada malam yang sangat mulia ini, dengan kudrah dan iradah-Nya, kita telah berkumpul, telah tempat berhadir di tempat, di halaman meunasah yang kita cintai, dalam rangka Festival Dalailul Khairat yang ketiga. Mudah-mudahan Allah selalu memberikan barakah, kebaikan, memberikan maunah, pertolongan, memberikan hidayah, petunjuk kepada kita semua, sehingga kita ini diterima oleh Allah sebagai hamba di dunia ini, pula Allah menerima kita sebagai hamba di yaumil qiyamah. Alhamdulillah, saya ucapkan bahwa Allah mantong neubri sehat, mantong neubri umu panyang, mantong neubri geurak, mantong neubri pinjam bak geutanyoe siat nafah, sehingga mantong jeuet tameunafah, mantong jeuet tageurak. Na ureuëng nyang gohlom meuninggai tapi hana lé meugerak. Tajak rumoh sakét, nafah mantong. Nyang na takalon impus bak jaroe. Nafah mantong geuidin lé Allah. Na cit watée takalon mata ka meublek-blek, lidah kalam ka patah. Na cit nyang takalon hana idong lé makanan dalam pruet, teubiet sabe-sabe. Na cit nyang takalon hana teubiet sagai-sagai lé. Sehingga dukri salah, jiteubiet sabe-sabe, peugah bak dokto, nyoe hana idong-dong ka lhée uroe lhée malam, mata ka lhok ka lagée mon peuruhuh. Aneuk jaroe han ék grak lé, gaki han ék grak lé. Watée trok ureuëng jak kunjong, paleng-paleng geukheun, nyoe na teubiet su sikrek-krek. Meudoa keu lôn bri. Na cit nyang hana teubiet sagai-sagai lé. Ka 3 minggu pruet ka rayeuk, pasang silak, macam-macam, sehingga han teubiet-teubiet. Sinan meutheun ka meuroe-roe, mata ka meumandang, mata ka meublek-blek. Watée ipéh pruet lé dokto lagée tapéh tambu uroe raya ka muphom-phom. Nyan pih saboh susah. Han jiteubiet-teubiet pih susah. Jiteubiet sabe-sabe pih susah. Jiteubiet nafah laju-laju hana itamong nyan pih susah. Itamong sabe-sabe nyan pun han jeuet tatôb nafah. Maka Allah sayang that keu geutanyoe malam nyoe. Mantong geubri idin untuk tatarek nafah nyang hana payah tabloe bak Allah. Na ureuëng nyang payah bloe nafah, bloe oksigen. Pakon lé geutanyoe nyan bak babah nafah ka meuteumé. Leumah contoh lé Allah. Watée Namrud, pakiban takaburnya Namrud. Lôn peugah keunan bacut supaya mangat ingat. Baik dia teungoh jaweueb di dalam bacut di Aceh. Namrud dengan pasukan yang gagah, pasukan khusus, pasukan yang sangat berani dengan kekayaan yang melimpah ruah. Hana lé jiteumeung deungoe. Ka jimeungaku droe jih Tuhan, sehingga hana peureulée lé bantuan-bantuan nyang laén. Watée jitot Nabi Ibrahim, watée awaknyan kosong nanggroe Namrud, nyan neupeugah lam Quran, kon ata karang-karang lé dukun. Nanggroe ka kosong, awaknyan ka jibeurangkat, ureuëng rayeuk-rayeuk ka abéh teubiet u luwa. Kheun lé Nabi Ibrahim, nyoe ka paih that-that. Geucok saboh gampak, geutamong dalam gereja, ubena patong nyang jiseumah lé awaknyan, geukheun lé Ibrahim, nyoe jiseumah. Tacukée ka keuh tacukée, tatulak ka keuh rhot, meunyoe taproh ka keuh patah, nyoe jiseumah. Nyang geubangai lé Allah. Akhirnya, geubeudôh Nabi Ibrahim saboh-saboh geugampak. Geupeutinggai saboh nyang rayeuk. Geupeuman gampak bak jaroe. Geubeudôh Nabi Ibrahim geuteubiet. Singoh ateueh awaknyan jitamong lam gereja, ini nyang seumah patong. Ini nyang seumah Tuhan. Kalon ka abéh beurantakan, ka abéh hanco, ka deueng bayeue ubena patong dalam nyan. Jikalon bak patong nyang rayeuk saboh ka na gampak. Jitanyong, nyoe hana peue laén, nyoe cit buet Ibrahim. Beudôh cok Nabi Ibrahim. Pareksa. Kheun Nabi Ibrahim, ilôn hana rôh jak takalon sama-sama. Beudôh tamong lam gereja kalon sama-sama. Trok keunan nyoe soe proh? Hai nyang mat gampak nyan nyang proh. Mak jih keubanjaran proh jih hana bergerak. Nyang hana bergerak, bergerak. Akhé jih, awaknyan hana cara laén, cok kesimpulan, cok Nabi Ibrahim tiek lam apui. Nyan paneuk. Karena Allah hana neuidin. Karena Allah hana geuidin, nyang keujeuet na saboh riwayat nyang pruh apui nyan cicak. Cicak ipruh apui, ipreh apui. Binatang-binatang laén sidom bak ié jak siram. Cicak ka, cicak nyan sunat apoh. Dan abéh pih baca. Ha. Nyang peugah habéh peugah lé. Jaweueb Nabi Ibrahim cit lam apui. Allah geupeurintah lam apui. Qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Hai apui, peuleupi. Seulamat Ibrahim. Geupeurintah bak apui lé Allah, hai apui, kah beuleupie dan beuseulamat Ibrahim. Leupie apui, lheueh jicéh lam apui, ka beuh lé apui, kalon Nabi Ibrahim geubeudôh lam apui. Nyan kalon Allah. Jadi, abéh meunan di bak amai doa nyan. Nyan geuh amai doa nyan, geuh guru lam apui, jadi hana. Ka saboh. Sehingga akhirnya kemenangan bak Nabi Ibrahim. Namrud mantong brôk akai. Mantong angkuh, mantong sombong, mantong mutakabbir. Jipakat bak Nabi Ibrahim, kapeugah bak Tuhan kah sigoe nyang kah peuhebat. Pakat muprang ngon kèe. Na hebat di ateueh hebat. Ngon Allah jipakat muprang. Akhirnya, kaum muslimin bandum, Allah neupeurintah bak ba'udah, nyamok, nyamok, lalat, ba'udah. Hai lalat, teutra lôn, Ibrahim, di si Namrud, ngon lôn jipakat meuha bah kah mantong. Siap, Jalla Jalaluh, siap kamoe laksanakan. Dilingka-lingka, dikeulileng lé nyamok, lé ba'udah, lhèe uroe lhèe malam, istana Namrud. Lhèe uroe lhèe malam dikeulileng, tapi Namrud masih sombong, masih angkuh. Akhirnya, lalat jitamong lam idông, langsung lam otak, dikoreknya otak, Namrud tumbang dengan satu lalat. Lôn geukoya teuma peumimpin, salah-salah teuma lalat lam idông. Koya. Neulakèe doa, bèk bong lôn. Kon na galak that, that lheueh buet ureueng hana moh nyan. Kon ka galak that watèe gob dihormati. Kon ka galak that watèe tajak lam gampông jilhat bungong. Bak takue ka lagèe guda gayo geutanyoe. Ban saboh nyan bapak. Ban saboh nyan geuh. Tapi ingat, meunyoe gadôh ingat. Akan mutakabbir, akan mong, akan jadi orang angkuh, akan euforia, sehingga tuwoe kewajiban-kewajiban nyang wajéb geutanyoe laksanakan. Meunyoe nyoe teujadi, baik di Aceh dan di luar Aceh, tunggu teuntara Allah akan menyusul. Kami nyang bantu, nyang na deungoe upah. Nyan terus waktu berjalan. Trok lom saboh treuk, lheueh Namrud. Masa berjalan, lahé lah watèe keujadian lam masa Nabi Musa. Nyang gohlom jeuet keu Nabi. Jibeudôh sidroe nujum. Ijak peugah bak Fir'aun laknatillah, "Wahai Fir'aun, Ramses geulawa jinoe. Hai Fir'aun, akan lahé aneuk agam bak saboh uroe, nyang aneuk agam nyan akan jireubot keurajeuen dan akan dilarang ateueh keureuja gata seumah patong, akan diarahkan keupada seumah Allah. Nyoe gata tumbang, hai Fir'aun." Lheueh jideungoe nyan lé Fir'aun, mata teusuet, beungéh, mata mirah, Jiheuilah, ubélah dokto-dokto spesialis, dokto-dokto Fir'aun, jihôi mandum OPD, bahasa Cina. Jipeusapat. Hari ini saya perintahkan kepada Kepala Dinas Kesehatan, kalon meunyoe nyan di dalam aneuk inong, selamatkan. Meunyoe aneuk agam, meunyoe mantong dalam kandungan, ternyata agam, beulahkan perutnya, cok aneuk manyak bayi, seumpok ateueh tanoh. Péh bak batée. Nyan buet Fir'aun. Sehingga dalam saboh riwayat, bak ayat, oh, natural. Sampai ada yang baru takdir. "Wa yastahyuna nisa'akum." Jipeumalée lé mereka Bani Israel ureuëng inong-ureuëng inong lam masa nyan. Mulai akibat jipareksa rahim, jipareksa keumaluan, jikalon di dalam nyan agam atau inong. "Wa yastahyuna nisa'akum." Lam Quran. Peumulai. Sehingga na saboh riwayat, korban ureuëng nyang jipoh lé Fir'aun aneuk agam, 70 leubeh ureuëng. Peunyakat lom diperbaiki kembali. Nyang neuk peugah, jipoh bandum aneuk agam. Sehingga thon nyan lahé lah Nabi Musa. Payah meuhanyöt lam krueng nyoe. Nyoe sabab panyöt. Meunyoe hana geupanyöt, nyoe jiteumeung lé algojo-algojo Fir'aun, Nabi Musa keubah. Panyöt. Nyang mulia keuneuk. Panyöt rot krueng nyan nyang memberi susu tetap mamaknya. Geuseutôt lé mak até keutuanan tu nyan deungon ma bak Allah. Geuseutôt, geuseutôt, pah inong Fir'aun teungoh jimanö. Asia, ikalon tueng anyöt icok tueng nyan, peuék u darat ikalon aneuk agam nyang cukup ganteng, cukup cantik rupanya. Lagak. Cok u istana. Trok u istana, peulahara-peulahara. Jikheun lé Fir'aun, "Nyoe lôn takot aneuk nyoe bahaya singoh." Kheun lé Asia, "Peue bahaya jak aneuk manyak mantong, peue bahaya?" Bukti, watée lôn cok lôn tingkue, itarek janggot lôn, lôn tabu, beugantung bak janggot Fir'aun. Ubit kon kai meugantung bak janggot keu agam Fir'aun. Watée jineuk poh, kheun Asia, "Eh, Bang Fir'aun, bèk bagah-bagah. Nyoe aneuk manyak, cuba tes." Tes. Tes, takalon meunyoe aneuk miet jipeuduek apui dan jipeuduek ie. Peugah apui lam bruek nyoe basa jameun. Peuduek ie saboh ula. Peuduek lah Nabi Musa. Teungoh meungoh, Nabi Musa keuneuk cok ie, geutrön malaikat geutapih jaroe Nabi Musa geucok apui. Syah. Geucok apui, geupasoe daba, teurasa uem lidah, teurasa tôm bak bibi. Syam geuboh. Geureutek jaroe lé Nabi Musa. Kheun lé Asia, "Hai Bang Fir'aun, meunyoe nyoe aneuk miet nyoe hana akai, pane jak cok apui, teuntèe cok ie. Kareuna aneuk miet hana akai, apui cok. Maka bèk neuhuköm ureueng hana akai, hai Bang Fir'aun. Bèk neuhuköm." Akhirnya, peue teujadi? Peue nyang teujadi? Dah. Seulamatlah Nabi Musa. Nyoe Asiah nyoe, peurumoh Firaun nyang hantom peureunah disetubuhi, hantom na hubungan seks, hantom na hubungan badan. antara Firaun deungon Asiah. Watée Firaun jineuk éh ngon Asiah, geuhôi syaitan lé malaikat, "Hai syaitan, peuhi droe lagée Asiah, éh ngon Firaun." Nyoe keuneuk keu iman Asiah. Asiah nyang asli nyoe hantom pernah disentuh lé Firaun. Asai jineuk rumoh, teutap jén nyang hi ngon. Watée lahé Rasulullah, phon lahé Rasul, ya, waktu terus berjalan, na sidroe raja di nanggroe Yaman nyang angkuh. Watée kalon ureuëng tawaf di Baitullah di Makkah ramé-ramé, niet ilée bahwa nyoe harôh tabeuet Ka'bah, nyoe harôh tahancurkan Ka'bah. Beudôh lah Abrahah, nyan phon lahé Nabi. Beudôh Abrahah ngon tantra beurgajah beurangkat keunoe Makkah. Lam peurjalanan, ubena hareuta ureuëng Makkah jirampok, teumasok unta Abdul Muthalib. Nyan Rasulullah. Teumasok ubena unta kaum Quraisy jicok lé teuntra-teuntra beurgajah. Maka watée tamong kota Makkah, jak peugah bak Abdul Muthalib, "Hai, nyoe Ka'bah na reuloh." Geujaweueb, "Unta lôn ka jeuet pulang. Hireuen nyoe, hareuta kamoe nyang ka kacok ka pulang. Bi-bi ureuëng Makkah nyoe." Dan meudeh kon jih ilée seulamat nyoe hareuta geutanyoe teuh. Geujaweueb lé Abdul Muthalib, "Ka'bah kon hareuta kamoe. Ka'bah hareuta Allah, geujaga lé Allah. Nyang hareuta kamoe, nyang hareuta kamoe, unta nyan, kaméng nyan hareuta kamoe. Maka kamoe lakée pulang. Ka'bah hareuta Allah." Lheueh nyan geukheun, geupeurintah lé Allah bak angkatan udara, yakni ababil nyang tuléh lam Quran, "Alam tara kaifa fa'ala rabbuka ashabil fil." Hanakah gata kalon kiban kaifa, bagaimana Allah geupeubuet ateueh teuntra beurgajah? Peudahai gajah ka jimundur. Watée ka rot trok Makkah, gajah ka jipeutheun droe hai tem tamong lé. Jiseupôt lé tuan, jiseupôt, jiseupôt, jiseupôt. Karena teulalu jipoh, gajah teupaksa jak. Paih trok binéh Ka'bah, jiteubiet rot utara, rot utara, cicém ujeuen-ujeuen nyang halôh-halôh, meuribée itam laôt, jiteureubang bak ateueh Ka'bah deungon peuluru nyang khusus, bom nyang khusus, nyang jicok daripada nuraka, bak babah sineuk sapo, jitiek ateueh pasukan Abrahah, sinan tumbang bak binéh Ka'bah. Tinggai Abrahah. Jiplueng Abrahah keudeh Wadi Muhassar u Mina, jiseutôt lé cicém di likot. Pakon han itiek laju aneuk bom ateueh Abrahah? Ibi keuseumpatan kadang jitaubat. Teunyata han item taubat, troh Wadi Muhassar barô jitiek lé cicém ateueh rueng Abrahah, ateueh ulée Abrahah. Teumbuslah peuluru Allah dari ulée hingga ngon gajah, sinan tumbang di Wadi Muhassar. Hai na nyang kheun Wadi Muhassar, na nyang kheun Wadi Muhassir. Maka geutanyoe nyang jak u Arab, troh u Mina di Wadi Muhassar, sunat jak tajam bak teumpat maté Abrahah. Jikung peugah beutôi. Bak maté peuet tahun nyan. Akhirnya, tumbang. Uroe nyoe, mi mandum. Jadi ingat, takabur, takabur, takabur. Sampaikan terima kasih banyak, syukran katsira ala musa'adatik, syukran katsira, syukran katsira. Maka sigoe teuk lôn tuan kheun hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Wahdina ila siratal mustaqim, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.